Ma kiketo ki Rwot yot kwede aneno moo ma gitye ka bino i kom Rwot ki dano Rwot obedo i wi laa bur obedo tye i nyime kenyo jami enoni weng aromo waco ni aneno ci gak ni practical theory ne pe angeyo. Ci kong dong ititte wa i leb acoli ngo mutimme nu. Ka dong dano tye ka mito mine kwogo, kwogo en aye bedo ki yweka imini in ibed ngat muywek dano tiyo ki en laa kwac ma in Nyuto ni in pe i dano me tuko tuko en aye weko kimiyo gin bedo boti mukene kiromo mini iruko aruka macalo cati, cati pa cwali kilwongo ni kol iromo ruko ka iruko kol romo bedo kol gunya kol ogwang nwai. Kol kwac ento kol kwac-ci pe itye kwede nyuto ni in dano ma oteka. Wun wunen kol kwac ca. Now, gin ma obedo ka timme lawor-ni aye ni kit me cako waco ni moo obedo jami ma kweyo gin mo keken. Ka ineno labolle kadi pyem-mi eni mutwo ni gak-ki. Ka in ionyo moo i kome kwero dok dugo yomo dugo ma yomo ya Lubanga. Co i kit pa Rwot, Rwot bedo pe bedo dano mager me weko en obed mamwol myero acel oti ki moo. Kadi wa latin matitidi ma lakoko ma kok adada, ka in ilwoko latin tii ki moo ka itunyo ki moo latin nino naka ityeko ticce weng co wek en obed moo okweo ni yoyo iwiny ka nongo kitye ka Wirne iwinyo ni okwe okwe okwene yoyo ko obed ma yom dano tye ka lamo kit maber ma myero en obed kwede co me yubo en me kwer madit diki maca en aye acakkine kicako en ki moo moo nyer Diki ma ka dong kikato en woko kitiyo ki pala bene kicibo ki moo ka pe kitiyo ki moo-ni ci kiromo tiyo ki moo ya jo ma ka ma ya pe ganggi gitiyo ki moo moo pala. Man lapenyo diki ma dok pud ibipenyo ni pingo kiketo moo i kom pala-ni. Pala obedo gikwonge mo ma ka kiwiro in ki pala, pala rangine kwar remo wek in ibed dano ma tye ma pe timo aram i kom dano ingeyo kit me gwoko mar. maber i kom marac kadi kitimi rac ma nining Rwot pe daa Rwot bene pe kwane ka taa Rwot pe timo kit jami mo keken en kite nongo kimito ni en myero obed kwede eni weko ca ma nongo dong imito cwalo en i ot enoni kitiyo ki kare nongo ni wek en obed mukwe ni yot wek oket mor Omedi, jami ma ladit owaco ni ducu timme pi tyen lok ma winyo en otito. Kwogo ma en owaco ni aye obedo yweka, woro en ma dong en macalo Rwot Omyero dano guwor matek ki jami ma nongo lwak omini en doko mege ite ker ma ka en otimo bal mogo tye bal mogo ma weko en ao ki i ker pien man cwak pa lwak kwanyo. Kop pi latinne Ka dong. oneko dano kikwanyo. Omiyo latinne mogo. Eh, kineno i dog paco. Ah, eno-nu Rwot obedo dano ma dong nongo lok mapol oyoko juko en myero awaci juko en lok mapol bedo Rwot pe bedo latic pa dano pe mito ni kicimo wange bul bul en ma kiwaco ni bul pa Rwot-ti bul pa lwak ka bul-li okok ma dano aye ogoyo nyo ka Rwot ogoyo i kare-ni nyo naka i kare macon ci dano ma cen myero guringi mecec matek eno bulu kok gang Ma nyutti bul eni kok malongo mada. Ma kok kene-ni tye eno kok pe lok ma nongo gin atima maber calo man dong okok war angwen nino ca okok war aryo adek-ki lawor okok kok kene meno pe neno ni Nongo kok neni? Kok kene tye. Ento romo kok ma aneno. Iwinyo awinya aye. Ka nongo lawor in ibedo kany Ca mo okok. Ca ma wan tye ka kene i bur koko ma nga nga dano wa iwu dok okoko bene. Ci ka kigoyo agoya. Kal ka aneno gini wa ci dong cik romo ye ni akwako. Bul in pe gudo. Wan lukwena aye ogudo. Ki tum atuma. Ci bul ka okok ma nongo dano aye ogoyo ma Rwot ogoyo ci wan lukwena wagoyo pi lwongo dano nongo lok mo tye ci dano en neno tye calo mecec tye calo cim dano bino mapol ka niang pingo bul okok gar Rwot pingo Rwot ogoyo bul meno nongo twon kwo madit pien Rwot aye dong tye loyo lwakke-ni. Ka bul okok ma bulle, winy ngene ni man pe bul mo me rok, pe me rok ci obino, ci dano a ka pol co kwanyo gin, kwanyo bul, lodi bul me cito ka tuko bwolo tuko, mon kwanyo pogo. Ma gujako gicito kwede nikiniki i gang a Rwot, gicito ka winyo nga tye kenyo. Co go gwalgio, mon bedo ka cut gimyelo gang a Rwot. Rwot dong loko lokke gin omiyo en egoyo. Pe kirweyo dano arweya. Pe kirweyo dano arweya. Lapeny tye kuman ba. Ka calo dano ma a ki kaka mukene bino gudo bul calo bul pa jo kal eni ka calo an aa ki alur mo ci abino agudo bul gino mo tye time i kome be. Eni dong time i komi dong neni macalo larok aye dong romo gengi pe nywal kom in laco ni romo bedo dako latin pe. Doko lalor naka ibino kwayo kica. Pingo gin imaro ki dok penjo pingo gin imaro yelo lok man ni man owit man owit wek dano nongo weko dano. Wek wigi obingo ka kenyo tye twon gate mo ma ka Lubanga opwodi ki kenyo. Poto dano Cwinyi dong pe ma poto dano. Ento ka dong pe mito bo. Nyuto en nyayo gin ma myero ocwe iye. Now, keti ka calo ngat pe ogudo bul ki miti mo ma calo miti mapat calo me oyore ayora oyokke kwede ma pe oneno. Kimoyo kikome ka bene dong ojalo woko okwero dong timo ni odespise ni en dong pe neno cito adwogine en dong obingeyo lacen. Ki lapeny mo i kwer ma lawor aryo mubedo timme-ni aneno en ma kuca i abila ki ma dong kany eni-ni I kwer enoni, Rwot ki dok ki jo ma i ngete weng kilonyogio dong ma kikogi nono. Kilonyogi pi kwer aryo-ni weng gang ki i abila. Pi keto woro madit i nyim Lubanga, Lubanga pa kwarogi yam gibedo ki tyene wek ibed maleng pe dok ibed me nyobo atata. War bene ikwanyo ki i tyeni. Ka in ibedo ka neno gini nen calo gin ma cwale timo-ni pe bor ki Old Testament ki i Baibul. Naka jo can neno gubedo ka timo jo Icrael i kom bed timo pud itum iye-ni. Ka in io ka ka mo ka dog abila ilonyo war gutyeni pien kenyo nongo kanya tye kwede. Bene wek inge ni ada in ibino ki woro pe icito ki bongo i kori meno nyuto woro bot ladit ma malo. Enini bedo lonye in dong kilonyi macalo Rwot kilonyo woko kitye ka lonyo. En woro gin ca-ni ruk ruk me wi lobo-ni eni-ni macalo ruk me deyo mukene-ni pe cito kwede i nyim abila ma kikwero wa gin ento myero gin oruk longo ento mere nongo dong pe tye atir war pe cito kwede kwer eni ineno war mo woro eni inongo ni woro dwel. Eno aye dong kitiyo kwede me ciko kwere ma pe ni me ciko kwere keken ma pe ni war gati kono war ma nongo welle tye ciling adi i te lok macon ki abila ma ocako neno ma nene ocito ka neno obedo ka wot bene mako calle. Eno obedo abila tipo pa jo madongo tye iye wa kombeddi wan obedo bedo i kin abila madongo ma weko bul kok pien tye jami ma tye i bul kenyo tye ma pe yot ci oweko i kwer pa coli nyo i deyo pa coli mito ni ka icito i nyim abila madit kumeno pe ni ideye ki bongo iye polle bedo ki kodi nono dong kiwore pi kit ma piny odongo-ni. Bedo ki bongo mo matidi nyo pi deyo pa cwiny. Cik pe mito ni icit mere ki bongo ni idee. Ka acito agik agika, atye ki lapeny mo mere me agikki ma amito penyone en ni, wan eni weng wangeyo ni kwac obedo lee mager mada. Ci laa kwac eno inongo nining? Wan macalo jo me kare yam con onongo gitye ki laa kwac. Kwac wang aye ineko aneka. Ma bene tye Inongo kwac ineko kede iyango dong.